Ci dagang ini ah. Kamu beli apa, Beli? Ada minuman? Minuman dingin apa minuman anget? Minuman dingin ci kuda? Minuman dingin aji 4.000, minuman anget aji 2.000. Gék, kéngkén nyonyone, adi gisi-gisi terus adi. Biasa beli baju kutang yangé sanglir-sangliran no. Néwang apa pis Mang Sandi yang mau mayar. Minuman anget bang nah. Pang sing perlu dingin, pang sing anget mayar. Di anteng Rina, nganget. Oke. Eh, cing ningeh ada panak céléng anéh né. Oh, matané beséro. Aduh, bo. Cang lebih anéh, bén sampicang lah panak. Kenapa? Panak godél. Cang lebih anéh, bén. Ipuan cang meju. Wah, anéh, anéh. Cang sing koncéng kanti jani.